Finn ariv 7 er, mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. Pou toutswit, somer sa edision la. 1 086 000 touris finn vinn Moris depi zanvie ziska mi-novam ek nou pou kapav ariv ziska 1,3 milion touris sa lane la. Se seki Premie Minis finn dir azordi, li ti ape koz dan inogirasion Cruise Terminal dan Port Louis. Depi 2019, gouvernman finn investi plis ki 6 miliar roupi dan bann infrastriktir medikal ek bann lotorite ape kontign miz lor desantralizasion bann servis lasante. Premie Minis ti ape koz dan inogirasion witiem Mediclinic dan kartie militer azordi tanto. Desam, se enn mwa kot dimoun ena tandans depans inpe plis, me kan nou koz kas, bizin fer atansion fos biye ek osi bann froder. Nou pou koz plis lor bann prekosion dan enn ti moman. Ek bann nouvel deor, Beijing finn gagn premie lanez pou sa sezon liver la, ena plas sime finn bloke. Madam, misie, bonswar. Moris finn fransi enn letap mazer dan ranforsman so pozision kouma enn destinasion krwazier de klas mondial. Ena sela enn cruise terminal dan Les Salines dan Port Louis, enn nouvo batiman ki pou kapav akeyir ziska 4000 pasaze. Finn ena inogirasion azordi tanto an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek osi bann lezot personalite. Sef gouvernman finn anonse ki enn plan pou sekter touristik etale lor 10 bann ane an preparasion ek li pou pre ziska lafin sa lane la. Premie Minis dir osi ki depi zanvie ziska mi-novam, 1 086 000 touris finn vinn Moris ek ki nou pou kapav atenn lobzektif akeyir 1,3 milion touris sa lane la. Kont randi. Enn batiman iltramodern avek tou bann ekipman de pwint. Sa se Port Louis Cruise Terminal ki sitie dan Les Salines. Sa terminal la pou servi kouma enn pwin darive ek sorti pou bann krwazieris ki pe vinn vizit Moris. Li pou kapav akeyir ziska 4000 pasaze, ikonpri trafik inter-il. Dan enn siperfisi 7500 met kare, li abrit bann instalasion kouma bann servis imigrasion ek lasante, enn lobi e li fourni osi lespas pou bann servis ki lie a zestion de bann pasaze ek bann bagaz. Se enn proze ki finn kout anviron 900 milion roupi. Sa instalasion la pou permet Moris pou akeyir bann krwazier internasional e li pozisionn pei kouma enn plak tournant pou bann krwazier dan Losean Indien. Dayer, pou 2024, 35 bato de krwazier, swa plis ki 60 000 pasaze, finn prevwar pou rant Moris. Pou Losean Indien, wi, ena bann krwazier ki fer, ki pas Moris, Madagaskar, Seychelles, et cetera. Me ladan, isi, se Moris ki ena le pli bo terminal. Seki fer nou pou vinn le hub santral e ki petet nou pou fer le home porting isi. Se le premie pa e ki nou devlop sa por de krwazier la avek tou seki anexe avek li. Lerla nou vremem nou donn a nou tourism enn lot dimansion. Nou devlop sa terminal la e nou pou devlop akote li bann lespas magazin, rezidansiel, et cetera. Linogirasion Port Louis Cruise Terminal inn fer an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman finn dir ki se enn proze ki vinn bouste sekter tourism ki pe retrouv lanpler ki li ti ena avan Covid. Pravind Kumar Jugnauth finn osi anonse ki ena enn plan ki etale lor 10 an pou sekter touristik ki aktielman an preparasion e li pou pre disi lafin lane. Li finn osi dir ki gouvernman finn angaz li pou devlop lepor dan Moris. Depi 2015, inn investi omwin 8,4 miliar roupi dan lepor. The Port Louis Cruise Terminal is set to give a major boost to the cruise business segment of the industry. It is all the more gratifying to see that this development occurs as tourism is bouncing back to pre-COVID levels. The objective set by government is geared towards achieving 1.3 million tourists for the year 2023-2024. We have already welcomed, between January and mid-November this year, a total of 1,086,358 tourists, to be precise. As you can see, we are on track for a full recovery. And this success can be attributed mainly to the close collaboration between the public and private sectors. The Ministry of Tourism has embarked on the preparation of a 10-year blueprint for the future of the tourism sector. This blueprint, which is being worked out with the assistance of the World Bank and the United Nations World Tourism Organization, is expected to be ready by the end of this year. Government is also strongly committed to the continued development of the Port Louis Harbour as a leading cruise hub and preferred regional maritime gateway in the Indian Ocean region. To that end, since the year 2015, massive investment amounting to some 8.4 billion rupees has been made to improve port services, as compared to a total of 2 billion rupees for the period 2005 to 2014. Pandan sezon or krwazier, Port Louis Cruise Terminal pou servi pou bann expozision ek osi bann konferans. Mo ti ape dir ou li dan tit, ena asterla enn nouvo Mediclinic dan Kartie Militer, enn proze ki kadre avek vizion gouvernman desantraliz bann servis lasante. Premie Minis ki ti ape koz dan seremoni inogirasion azordi tanto dir ki se witiem Mediclinic ki finn lanse par sa gouvernman la. Pravind Kumar Jugnauth finn rapel ki depi 2019 finn investi plis ki 6 miliar roupi dan bann infrastriktir medikal. Sa Mediclinic ki finn inogire azordi la, li enn premie dan servis piblik dan Moris, pou osi met dibout Exercise Referral Scheme. Alor, mwa, li very emotional sa. Kone zanfan pou ena tou so depi lise e ziska ki li grandi. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou pe reysi fer enn zafer extraordiner dan nou pei, ki mo sir boukou dimoun pa realize. Avek le nomb de bann institision de sante ki nou met sir pie, ki nou pe rezionalize, nou pe kapav ofer enn servis a sak abitan dan enn reyon de 3 ou mwins ki 3 kilomet. E pou sa, mo pran an temwin seki Lorganizasion Mondial de la Sante limem inn dir, ki Moris, enn sa kalite fasilite la, e gratwitman, silvouple, li pa existe dan boukou pei. La, dan dernie bidze, nou finn fini vote sa, hein? Pa ena pou al rod kas nanye la. Nou fini vote 1.7 miliar roupi pou realiz 50 nouvo proze ankor. Premie Minis finn insiste lor determinasion so gouvernman pou met dibout bann proze ki amenn ankor pli pre bann servis de kalite a sak sitwayin, ek sa pa ti leka kan lopozision aktiel ti o pouvwar. Pravind Kumar Jugnauth finn kritik lopozision pou so zestion bann zafer dan pei. Kas ti pe al lot plas, me pa dan bann proze an faver popilasion, ek li dir ki azordi lopozision dan lekel ena plizier parti, zot ena enn sel lobzektif, abat Pravind Jugnauth, ek Premie Minis dir ki li pre pou afront zot. Anou ekout li. Mo dir lopozision. Ena trwa parti ou kat parti, mo pa kone, ena sink, sis mem, petet. Parski tou bizin vinn ansam aster. Parski bizin abat Pravind Jugnauth. Me mo pare pou zot, mwa. Mo pare. E sa bann gro poumon la, hein, pandan kat bann ane, kan inn perdi enn eleksion, ki zot inn vinn dir ou? Zot inn vinn dir ou, mo'nn kokin eleksion. Nou'nn trike. E lor la vinn dir, nou'nn konplis avek Lakomision Elektoral, avek Electoral Supervisory Commission. Enn laont sa, pou lopozision zet labou lor nou bann institision indepandan ki'nn fer a se ki lemond rekonet nou kouma enn pei demokratik, ki eleksion fer free and fair. E kot nou, nou komiser elektoral, li, Misie Irfan Rahman, li, li al donn so konsey bann lezot pei. Linn fek gagn enn award la. E bann farser, ou kone mo dir farser osi, anmemtan, Navin Ramgoolam ti met enn petision. Apre, li pena kouraz pou al lakour. Li pena kouraz pou al divan ziz, pou al defann so petision. Li tire avan ler, li tweet. Me mo dir, li enn kapon. Enn move kapon. E mo pe poz mwa lakestion. Anfin, mo swete ki li poz kandida, li vini lot kou. Mo pe poz mwa lakestion si pa li pou poz enn kandida sa. Me la, ou kone, pli zoli ankor. Privy Council inn tret zot de manter. Zot pa ti panse ki, koumadir, zot aksepte verdik lakour isi. Zot dir, nou al get bann Angle. Ki, biensir, mo ena tou lerespe. E la, tret zot de manter, dir zot, zot pe fer fos rout. Zot antor. Aster kan zot perdi kes laba, ou realize trwa parti lopozision, zot pa le pey fre, zot pa le peye. Zot dir zot pa pou peye. An kan ti ale, ti konn ale, ti konn ramas kas pou ale. Apre, kan mo get tou sa kas ki Ramgoolam ena la, li pa kapav ti enn tipe pey inpe sa fre la, li. E sou bann dayal. Hein? Me bann veritab gro poumon. Zot zalou. Parski zot, zot pa'nn kapav fer seki nou pe fer. Aster kan inn trouve ki Privy Council inn tret zot de manter, bann foser, ki ou krwar zot fer? Ala zot rod atak minis Jagutpal aster. Zot fer enn depite Ehsan Juman al fer video, fer fim. Li pe rod fer demagozi, li poz kestion, me li pa kone misie Macarena. Misie Macarena, ou kone konbien lalkol linn aste? Plis ki 4.2 milion roupi lalkol. Ena pe deklar, on va dir, pli bon ki zot pena. Larzan kot inn ale? Larzan inn al dan kof. E mwa, mo dir kareman, bann koronpi. Ou'nn deza trouv dolar dan plastifie sorti dan labank, hein? 3 milion dolar? Kot gagne sa? Nou ansene ek sa mizopwin la ki finn reynir bann lotorite azordi apre debordman ki finn ena dan Bambou swit a bel lapli samdi dernie. Sa finn permet idantifie bann blokaz ek akseler inplemantasion bann proze inportan pou protez bann abitan Bambou. Nou fer lepwin. Sa larout la ki morsle anba enn gro soley sa lindi la, montre prev violans bann lapli ki kontraste avek bann senn terifian ki bann abitan lalokalite inn viv samdi. Kan lapli tonbe, gagn boukou problem. Ena bann lakaz la, delo inn pas avek zot fondasion lakaz, lakaz kapav sede tou. Tou sa delo la inn desann ar nou isi. Ler inn vini, kouma dir, pena pasaz pou ale, zot tou inn met zot blok, zot bor zot lakour. Sa enn kou la delo la aret ar nou mem. Bann volonter inn bizin angaz zot avek bann sekouris pou evit lepir. Nou'nn bizin donn lasistans a de dimoun ki ti et bloke dan zot loto. Nou'nn ed leponpie a retir sa de madam la e osi pou ede o ponpaz. Bann ofisie bann diferan departman, bann reprezantan bann kontrakter inn konvoke pou enn mizopwin bann proze ek sirtou pou bann explikasion konsernan bann obstriksion. Boukou dimoun, zot inn afekte par sa lapli la e zot inn fer bann pert de boukou bann valer materyel. E la, le gouvernman, nou pou gete kouma nou pou kapav ed sa bann personn la. E osi, nou koz avek le District Council mem, le RDA, tou bann stakeholders konserne ki pou fer bann travo, bann andomazman ki'nn gagne pou remedie la, o kour de kelke zour e o pli vit posib. Kan lapli pe vini, li pe tom pandan enn demi-er, pandan 1 er, non-stop, li ale mem. Ariv enn moman done kot bann drin nepli kapav kontenir sa kantite de flo, kantite delo la. Nou anvi pa sibir otan de presion, ki bann abitan pa sibir otan de presion kan ena bann gro presipitasion. Ena enn rezion ki apel Dakri, e tou bann delo sorti depi lao mem la, pas lor sa larout ki apel Joffre la, rant dan Bambou e inond Bambou. Donk, ena bann dren ki'nn koumans fer, ena kontrakter ki finn deza rekrite, donk ena enn proze pou bar delo la depi lao mem. Bizin fast track sa proze la, enn fwa pou tout, blok delo la depi lao. Apre sa bilan la ek bann propozision irzan, pe konsider bann lezot konsiltasion pou bann solision, bann otorite dir ki zot pou pas o krib bann proze pou sekirite bann abitan Bambou. Kouma ou kone, desam se enn mwa kot dimoun aste inpe plis, seki fer ki kas sirkil plis. Dan enn sitiasion koumsa, bizin fer atansion bann fos biye. Mem si napa finn detekte okenn trafik fos biye, Labank Moris ek osi lapolis dir ki bizin fer bien atansion. Me selman, kouma nou rekonet enn fos biye ek sirtou ki bizin fer si zame ou an dout si pa ou ena ek ou enn fos biye? Anou konpran sa pli bien. Itilizasion de bann detekter a reyon iltraviole, se enn pratik kourant pou sa komersant la de lakapital. Sak biye, notaman bann gro biye, zot minisiezman verifie. Li indispansab pou evit gagn bann fos biye. De trwa lane de sela, nou ti pe gagn bann biye fos sirkile, lerla nou bizin tcheke pou pa gagne. Preske tou bann komersan, antan ki prinsipal sib de bann fos moneyer, zot ekipe de sa dispozitif de deteksion la. Si mo santi biye la, koumadir, li pa sa normal la, lerla mo double check li lor mo laparey. Me toultan mo ena sa reflex fer sa la. Sirtou la, bann period de fet la, ou bizin tcheke. Piblik egalman doubleman vizilan, sirtou dan sa period festiv la. Kan zot pe gagn retour ek bann komersan, li vomie zot verifie li avan zot ramase toutswit devan komersan. Kouma kapav diferansie ant enn vre ek enn fos biye san ki bizin servi enn detekter? Ena bann reflex sinp. Nou ena trwa tes ki nou kapav fer, seki nou apel feel, look, tilt. Si ou pou get li, enn biye, nou ena bann portre. Si ou pas ou ledwa lor la, tou bann portre, ou pou trouve ki li rough, e lerla sa pou dir ou ki sa biye la, li enn bon biye. Nou get atraver le biye, nou trouv enn dodo, enn watermark dodo. Sa pou donn nou ankor enn indikasion ki biye la, li enn bon biye. Nou ena enn fil de fer ki nou trouv li, nou apel li windowed security thread, ki ou trouv li, li detase, detase. Me si ou get li atraver lalimier, ou trouv li, li enn sel fil de fer toutoulon di biye an larzer. Bann labank, zot osi vizilan dan sa period la. Nous avons effectivement remarqué en cette période qu'il y a une légère recrudescence dans le nombre de ces fausses coupures et nous appelons les gens à la vigilance. Pou sa lane la, finn gagn inpe bann fos moneyer, me okenn trafik de grande ampleur pa finn signale. Lapolis pe res toutfwa lor so gard dan sa period la. Bann loperasion ki lafors polisier finn fer dan lezane presedant, finn servi de leson. Alor, nou pena otan de ka a deplore, kelke ka ki ase izole. Alor ki lamone likid res touzour popiler, sertin prefer opte pou bann mod de peyman nimerik, enn fason pou kapav evit gagn bann fos biye. De mo lor letan aster la, apre bann lapli wikenn, nou finn sirman bizin remarke ki letan ti korek azordi. Dapre bann previzion, dime osi letan pou korek. Plis bann presizion avek Avinash Dookie, meteorolog. Nou ena prezans d'enn antiklonn o sides de Mascarenes, enn feb antiklonn, mo bizin dir. E sa pe okazionn enn van lezer a modere lor nou rezion. E de se fe la, kom letan pou set nwi, letan pou bon, sof ke nou kapav gagn de ti grin sur les hauteurs diran lanwi e to demin matin. Sinon, demin apremidi, nou pe atann ke nou kapav gagn enn de bann niaz ki pou devlope sur la parti lwes de lil. E ayer, letan pou bon. E levan, li pou soufle depi sides, ant 10 e 20 kilomet par er. E leta de lamer osi, li pratikab, ke se swa dan lelagon ou an deor brizan. Nou ena enn atmosfer plito stab, seki nou kapav dir la. Donk, nou pa pe atann ki pou ena bann gro, gro devlopman niaze, ki pou donn bann gro lapli, tousa, non, nou pa pe atann sa pou le prosenn 24 er. Deor, lanez finn koumans tonbe dan Baie-de-Gin pou sa liver la, ena plas bann larout finn bloke azordi gramatin. Enn bon kous lanez ki port a krwar ki lane ki ape vini pou amenn ankor plis boner ek prosperite. Depi yer ziska azordi gramatin, 5,1 milimet lanez finn tonbe. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn kouran der lezer a modere ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar ek dime gramatin, dime tanto, letan pou kouver, divan pou soufle a enn vites 10 a 20 kilomet par ler, mare ot dime 0 er 38 ek 11 er 52, mare bas 18 er 13 ek dime 6 er 6, soley pou leve dime gramatin 5 er 23. Madam, misie, otan donk pou sa biltin an kreol la. Mersi ankor enn fwa pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien ek sirtou pas enn bon lasemenn avek nou.